Akéhnyané kawéntenan rabies sané nibénin Kabupatén Buléléng ring pungkuran puniki majanten muatang uratian ageng. Kirangnyané rasa éling krama sajeroning miara ingon-ingonipun wantah pinaka wiwilanipun. Pangupaya-pangupaya sajeroning naes kawéntenan pinyungkan rabies punika sampun kamargiang antuk Pemkab Buléléng, sampun kalaksanayang saking dumun. Nanging ring pungkuran puniki mawali wénten krama sané cegut asu ring wewidangan Kecamatan Banjar. Wewidangan Banjar puniki taler ngranjing ring zona merah rabies ring Kabupatén Buléléng. Sapatutnyané antuk kawéntenan zona merah punika, krama sayan waspada majeng kasus rabies. Nanging sané akéh kakantenang ring tengahing krama, kantun akéh asu sané nénten kategul wiadin kakaryanang glogor. Tokoh masyarakat Busung Biu Nyoman Sukarmen nlatarang, krama akéhan nénten urati majeng pakasiar saking pamréntah. Pakeng krama wau wénten rikalaning sampun wénten kasus rabies. Yang kadang-kadang punya anjing khususnya kita harus sadar. Sekarang musimnya rabies tinggi ya, tinggi sekali untuk rabies. Jadi mohon kepada yang punya anjing terutama dan binatang lain yang efek rabies itu biar dijaga dan dikandangkan. Jadi kita tidak sebagai warga yang lain biar tidak was-was. Jadi takut kita nanti efeknya akan meluas dan meluas. Begitu juga kalau memang untuk peliharaan itu bagi karena kesayangan vaksin tanpa koordinasi dengan dinas kesehatan, jadi hewan juga kita terkait masalah. Kan itu bisa apa, mewujudkan hal itu, kan itu sangat penting sekali. Jadi masyarakat dengan ada AWKW itu lebih tertib dan lebih disiplin untuk menjaga peliharaannya, apalagi binatang kesayangannya, jadi lebih aman juga. Antuk punika, Sukarmen dahat cumpu yéning samian désa ngamargiang awig-awig wiadin prarem ngenénin indik rabies. Parindikan punika katureksain prasida naes kawéntenan rabies. Komang.